Elle l'a embrassé par accident, sans savoir qu'il était millionnaire. Et maintenant, il est follement amoureux d'elle. Chapitre 1. La lune fermentée l'automne à Mistival était un chef-d'œuvre éblouissant. Les vignobles s'étendaient sur des collines ondoyantes, teintées d'un or éclatant dans la lumière déclinante du soleil. Les vignes frémissaient sous la brise, exhalant le doux parfum du vin fraîchement fermenté qui se mêlait à l'air vif des montagnes de l'Ouest américain. Cette petite ville, blottie entre deux vallées, était renommée pour son art de la vinification, une tradition ancestrale qui en faisait un lieu de pèlerinage pour les amateurs de vin et les touristes, surtout lors de son festival annuel. Sous la lune suspendue dans le ciel, Mistival semblait plus envoûtante que jamais, même si, derrière sa quiétude apparente, des secrets et des ambitions fermentaient en silence, à l'image de barriques, de vins vieillissants dans l'obscurité des caves. Stella Monroe se tenait derrière le comptoir du Vine Whisper, un petit restaurant de vin raffiné au cœur de Mistival. Ses longs cheveux brillants étaient attachés négligemment, laissant quelques mèches encadrer son visage tandis qu'elle se penchait pour servir un verre d'un vin rouge profond à un client. Ses yeux noisettes scintillaient sous l'éclairage tamisé, mais son sourire, radieux pourtant, se faisait rare comme un bijou précieux qu'elle ne révélait qu'en de rares instants dignes de l'accueillir. À 24 ans, Stella menait une vie simple, presque austère, travaillant sans relâche pour aider ses parents à rembourser la dette colossale qui pesait sur eux depuis qu'un incendie avait ravagé leur vignoble familial quelques années plus tôt. Non seulement le feu avait détruit la terre, mais il avait aussi anéanti les rêves de la famille Monroe, les laissant avec des prêts bancaires et des questions sans réponse. Stella soupçonnait depuis longtemps que cet incendie n'était pas accidentel, même si elle n'en avait pas la preuve. Ce soir-là, le Vine Whisper était plus animé que d'habitude, vibrant de l'enthousiasme de la fête du vin annuel de Mistival. De longues tables en bois étaient recouvertes de nappes blanches, ornées de bouteilles de vin produits localement, des blancs délicats au rouge corsé. Les rires joyeux des convives, vignerons, touristes et habitants, résonnaient, se mêlant à la douce mélodie d'un violon joué par un petit orchestre dans un coin. Vêtue d'un chemisier blanc sobre et d'un tablier noir, Stella s'affairait derrière le comptoir. Elle mélangeait des boissons, remplissait des verres de vin et essuyait des flûtes. Son regard, le plus souvent concentré, dérivait de temps en temps vers la grande baille vitrée qui ouvrait sur les vignobles inondés de clairs de lune, comme si elle cherchait quelque chose, juste hors de portée. « Stella, goûte-moi ça !» lança Mia, sa collègue blonde au sourire malicieux, en glissant un verre de rosé vers elle. « C'est un nouveau cru du domaine de l'Est. Paraît qu'il a un goût d'automne. » Stella secoua la tête, offrant un bref sourire. « Je ne bois pas quand je travaille, Mia, tu le sais. » Mais Mia insista, lui faisant un clin d'œil complice. « Allez, juste une gorgée. C'est la fête. Ne sois pas si sérieuse. » La foule autour d'elles applaudit, l'encourageant. Stella, toujours si responsable, si maîtresse d'elle-même, se laissa submerger par l'ambiance festive. Elle poussa un discret soupir et leva le verre à ses lèvres pour en prendre une petite gorgée. La douceur légère, relevée d'une pointe d'acidité, se répandit sur sa langue, chaude, envoûtante, absolument irrésistible. Une gorgée se transforma en deux, puis en trois. Stella n'avait jamais eu l'habitude de boire. Elle craignait de perdre le contrôle, hantée par l'image de son père sombrant dans l'alcool après l'incendie, incapable de surmonter sa peine. Mais ce soir-là, au milieu de la musique, des rires et de l'enivrant parfum du vin, elle se laissa aller pour la première fois depuis des années. Le vin lui brouilla l'esprit, rendant sa tête légère. Et avant qu'elle ne s'en rende compte, elle avait trop bu. Mia éclata de rire en voyant Stella se mettre à fredonner la mélodie de l'orchestre, un éclat d'innocence illuminant ses yeux bruns profonds. « Tu vois, c'est sympa !» cria Mia en l'entraînant sur la piste de danse. Stella laissa échapper un petit rire timide et se laissa guider, chanceler, avec ce sentiment étrange de liberté qui l'envahissait. Mais alors qu'elle tournoyait, elle perdit l'équilibre et bascula violemment contre quelqu'un, dans un recoin sombre du restaurant. Elle s'écrasa contre un torse solide, de fortes mains la rattrapant de justesse avant qu'elle ne s'étale sur le sol. « Ah !» fit-elle dans un souffle, la voix un peu pâteuse sous l'effet du vin. Elle leva les yeux, croisant un regard vert glacé qui brillait sous la clarté de la lune, filtrant à travers la fenêtre. L'homme était grand, vêtu d'un blouson de cuir qui dissimulait sa puissante présence. Il se tenait immobile, tel une statue, et la dévisageait d'un mélange de curiosité et de surprise. Ses cheveux bruns foncés étaient coupés nets,
sa mâchoire anguleuse dégageait une aura de force silencieuse. Tous ses gestes, quoique maîtrisés, irradiaient une intensité indéniable. Dans son état d'ébriété, Stella ne réfléchit pas. Elle le fixa, un sourire timide aux lèvres, et avant que sa raison puisse l'en empêcher, elle se hissa sur la pointe des pieds, noua ses bras autour de sa nuque et l'embrassa. Un baiser audacieux, furtif, empli d'une passion inattendue. Ses lèvres rencontrèrent les siennes, douces, chaudes, imprégnées du goût sucré du rosé qu'elle venait de boire. Ce fut comme une étincelle électrique zébrant le ciel nocturne. Stella se détacha aussitôt, riant nerveusement. « Désolé, suis peut-être un peu saoul. » Puis elle s'éloigna en titubant, disparaissant dans la foule festive, abandonnant l'homme là, figé dans l'ombre. Cet homme, c'était Elliot Caldwell, 32 ans, PDG énigmatique des Caldwell Vineyards, le plus grand empire viticole de la région, dominant Mistival avec son ambition et son influence. Il était venu incognito au festival, espérant observer ses concurrents dans l'âpre milieu du vin, loin des regards. Elliot était un homme qui contrôlait absolument tout. Chaque décision, chaque geste qu'il s'agisse de diriger son entreprise ou d'éliminer ses rivaux, était minutieusement planifié. Il n'avait pas l'habitude des surprises, ni de se laisser emporter par quoi que ce soit ou qui que ce soit. Mais ce baiser, soudain, impulsif, débordant d'une passion sans retenue, avait brisé la glace en lui. Elliot resta figé, les doigts frôlant instinctivement ses lèvres, où subsistait encore la chaleur de Stella. Son cœur, trop longtemps maintenu dans un silence froid, s'était mis à battre d'un rythme inconnu, comme s'il venait de s'éveiller d'un profond sommeil. Son regard suivit la silhouette vacillante de la jeune femme qui disparaissait parmi la foule, ses longs cheveux sombres flottant derrière elle, son rire insouciant résonnant dans la nuit. Elle n'avait aucune idée de son identité, le prenant sans doute pour un autre inconnu, perdu dans l'ivresse du festival. Mais pour Elliot, elle n'était déjà plus une inconnue. Ce baiser, quoique simple et lent d'une fille éméchée, venait de marquer son esprit d'une empreinte indélébile. Il se tourna vers la terrasse du restaurant, où la lune éclairait les rangées de vignes qui se déployaient au loin. Le vent nocturne portait la senteur du vin et des feuilles sèches, mais Elliot ne sentait plus qu'une chose, la sensation de ses lèvres. Ses yeux verts s'assombrirent, un désir brûlant venant de s'éveiller en lui, semblable à une braise dormant au plus profond de son être. Il sortit son téléphone de la poche de son manteau, sa voix se faisant froide et autoritaire lorsqu'il composa un numéro. Découvre qui elle est. Son nom, où elle habite. Tout de suite. Au bout du fil, son assistant infaillible, Marcus, répondit sans tarder. De qui parlez-vous, monsieur? Elliot serra la mâchoire, fixant l'endroit où Stella s'était volatilisée dans la foule, à travers la vitre. La femme qui vient de m'embrasser au Vine Whisper. Trouve-la, Marcus. Il me faut son identité. Marcus n'eut qu'une brève hésitation, étonné par l'urgence inhabituelle dans la voix de son patron. Mais il se garda bien de poser la moindre question. Oui, monsieur. Je commence immédiatement. Elliot raccrocha, glissant le téléphone dans sa poche. Ses traits se firent plus durs, et ses pensées s'emballèrent. Il ignorait tout de son nom, tout de son histoire, mais cela n'avait aucune importance. Ce baiser venait de tout changer, ravivant en lui un élan qu'il ne s'était jamais cru capable de ressentir. Elliot Caldwell, l'homme qui régnait sur un empire viticole tout entier, qui ne laissait rien l'ébranler, était désormais obsédé par l'idée d'une inconnue croisée lors d'un instant de folie alcoolisée. Debout, sous le clair de lune, il murmura pour lui-même. Elle est intéressante. Un sourire froid ourla ses lèvres, et déjà, un plan commençait à germer dans son esprit. Un plan pour la faire sienne, qu'elle le veuille ou non. Bienvenue sur Soul Stories. La vie peut être accablante, mais nous partageons ici des récits émouvants pour vous apporter paix, joie et inspiration. Chaque commentaire, chaque like, chaque abonnement compte énormément pour nous. Cela nous encourage à créer toujours plus d'histoires pleines de sens et de chaleur, rien que pour vous. Notre dernière histoire vous a-t-elle touché? Laissez un IAMAPI dans les commentaires si vous êtes d'accord. Abonnez-vous dès maintenant pour rejoindre une communauté qui diffuse amour, bienveillance et positivité. Ensemble, rendons chaque journée un peu plus lumineuse. Chapitre 2. Le parfum du vin et des secrets. Les premiers rayons du matin traversaient les feuilles dorées des vignes à la fenêtre, projetant des lueurs chaudes sur le plancher usé de la petite chambre de Stella Monroe, à Mistival. Elle était recroquevillée dans son lit,
les yeux clos, mais son esprit la ramenait vers des bribes de souvenirs de la veille, telles des vagues légères la tirant hors de son sommeil tourmenté. Stella se redressa d'un bond, plaquant une main sur son front, un gémissement s'échappant de ses lèvres sèches. Un mal de tête tenace la saisissait encore, vestige de la soirée au Vine Whisper. Mais ce n'était pas la gueule de bois qui la torturait le plus. C'était l'image fugace d'un inconnu aux yeux verts glacés et la façon impétueuse dont elle l'avait embrassé, sans y réfléchir. Elle enfouit sa tête sous la couette, rongée par la honte. « Mon Dieu, qu'est-ce que j'ai fait ?» murmura-t-elle, la voix tremblante. Elle se souvenait de ce choc contre lui, de ce baiser audacieux, de l'éclair de passion qui l'avait parcouru. Stella Monroe, si prudente depuis l'incendie ayant détruit sa famille, s'était laissée aller dans les bras d'un parfait inconnu, sous l'effet de l'alcool. Elle se leva difficilement, sentant le sol froid sous ses pieds nus, et se dirigea vers le petit miroir suspendu dans un coin de sa chambre. Ses longs cheveux bruns tombaient en désordre, ses yeux sombres étaient cernés de fatigue, et la chaleur qui lui brûlait encore les joues témoignait de son embarras. Ce n'était qu'un instant, se dit-elle tout bas. Il était sans doute ivre lui aussi, et il aura sûrement déjà tout oublié. Chassant ses pensées, elle enfila sa tenue de travail habituelle, chemise blanche impeccable et tablier vert sombre, puis sortit de chez elle, bien décidée à tirer un trait sur cette erreur et à retourner au Vine Whisper. Elle avait besoin de se concentrer, de poursuivre son objectif, payer les dettes qui asphyxiaient encore sa famille depuis l'incendie du vignoble. Pas question qu'un petit écart de conduite la distrait. En arrivant au Vine Whisper, l'euphorie de la veille était encore palpable. Bouteilles vides sur les tables, nappes froissées, odeur résiduelle de vin flottant dans l'air. Mia, sa collègue blonde toujours de bonne humeur, était déjà à la tâche, essuyant les tables en souriant. Salad, Stardew Festival. La taquina Mia. Stella Franca les sourcils, serrant le chiffon. Ne m'en parle pas, répliqua-t-elle. Mia éclata de rire. Allons, tu l'as embrassé. Non? Je t'ai vu. C'était incroyable. Le visage de Stella s'empourpra tandis qu'elle lui tournait le dos. Je ne me souviens de rien, et je ne veux plus en parler. Elle se réfugia dans le travail, mélangeant des boissons, servant du vin, essuyant des verres, des gestes automatiques qui l'aidaient à oublier ce baiser. Pourtant, chaque fois qu'elle croisait du regard le coin sombre où elle s'était cognée contre cet inconnu, son cœur s'emballait un peu plus. Elle tentait de se raisonner. Ce n'était qu'une folie, un égarement. Elle ne le reverrait jamais. Elle se trompait. Le soleil couchant illumina à nouveau le Vine Whisper, attirant à l'intérieur vignerons, touristes et habitants de Mistival, tous en quête de bon vin après le festival. Stella était en train de verser un rouge corsé lorsqu'on poussa la porte en bois, laissant entrer l'air frais des montagnes. Elle leva les yeux et son souffle se coupa. Une silhouette élancée se détacha, avançant avec assurance, comme s'il se sentait chez lui. Il portait son inévitable blouson de cuir, ses cheveux bruns foncés soigneusement coupés, et ses yeux verts glacés parcoururent la salle d'un regard pénétrant. Puis il avança jusqu'au comptoir et s'installa face à elle. Lorsqu'il posa les yeux sur Stella, une lueur amusée passa dans son regard. Son cœur accéléra, mais elle n'était pas sûre que ce fût vraiment lui. Il semblait si distant envers tous. Mia, légère et souriante, lança « Je vous sers quoi ?» Il répondit d'un ton sec, sans la moindre chaleur, « Du rouge. » Sa voix grave était dénuée de douceur. Mais lorsque Stella s'approcha, il la gratifia d'un sourire narquois. « Tiens donc, la petite fille ivre. Servez-moi le rouge le plus costaud, s'il vous plaît. » Stella se figea alors qu'elle remplissait le verre. Il se souvenait. Elle balbutia, la voix hésitante. « C'est vous ?» L'homme laissa échapper un bref rire, grave et moqueur, mais à son intention seulement. « Quoi? Tu m'as déjà oublié. » Ce baiser méritait de figurer au Panthéon, ma chérie. Rougissante, Stella déposa le verre, les mains légèrement tremblantes. J'étais ivre. Pardon. Il porta le vin à ses lèvres, puis lui adressa un clin d'œil. Ivre ou pas, j'ai apprécié. Tu embrasses mieux que tu ne prépares des cocktails. Devrais-je vérifier une seconde fois? Stella lui jeta un regard foudroyant, mais au fond, l'impudence de son ton la déstabilisait autant qu'elle la troublait. Je m'appelle Stella, se contenta-t-elle de répliquer en détournant le visage, essuyant le comptoir pour échapper à ce regard brûlant. Mais cet inconnu n'agissait pas ainsi avec tout le monde. Face aux autres clients ou à Mia, il restait glacial, fermé, un mur de silence. Avec Stella,
Il changeait du tout au tout, séducteur, caustique, joueur. Chaque soir désormais, sans faute, il revenait s'asseoir au Vine Whisper, commandant les bouteilles de vin les plus onéreuses, spécialement des rouges de la Napa, hors de prix pour la plupart des gens. Par l'intermédiaire de Mia, il faisait livrer à Stella des bouquets de fleurs sauvages, accompagnés d'une note manuscrite, pour la fille dont le baiser me hante la nuit. Troublée, elle rangeait ses témoignages sous le comptoir, mi-curieuse, mi-inquiète. Elle n'osait pas le questionner directement. Chaque soir, il parlait avec elle et seulement avec elle. Peu importait qu'il ignorât les autres clients ou qu'il se montre glaçant avec Mia. Lorsqu'il s'adressait à Stella, il entamait des plaisanteries insolentes. « Tu crois que ce verre est aussi profond que ton baiser? Je parie que tu prépares mieux les cocktails que tu n'embrasses. » Ou bien l'inverse. Et plus les jours passaient, plus ces questions gagnaient en profondeur. « Mistival est si petite, tu ne t'ennuies jamais? Qui te retient ici? Ta famille? » Stella se contentait de réponses vagues, désireuse d'ignorer son sourire piquant, mais elle ne pouvait nier qu'il la faisait rire parfois, même si elle trouvait cela exaspérant. Il lui racontait des anecdotes probablement inventées. Une fois, à Napa, j'ai parié avec un type. Le premier qui finissait la bouteille gagnait. Au final, il s'est évanoui, et moi j'ai oublié ce que j'ai gagné. Difficile de ne pas sourire devant son bas goût. Pour elle, il était un beau parleur. Pour tous les autres, un iceberg. Un soir, à l'heure de la fermeture, seule une poignée de clients demeurait. L'homme resta plus longtemps que d'habitude. Stella rangeait le comptoir, essayant de faire abstraction de sa présence, lorsqu'il lui demanda soudain « Tu n'as jamais voulu quitter cet endroit ?» La question la figea. Elle se retourna, un sourire triste aux lèvres. « Si, je l'ai déjà voulu. Mais je dois rester pour ma famille, pour nos dettes, et tout le reste. » Il hocha la tête. Dans ses yeux verts, elle crut lire un mélange de détermination et de provocation. « La famille, c'est une belle excuse, mais je parie que tu as surtout peur de tenter autre chose. Viens avec moi, juste une fois. Je te promets que je ne te saoulerai pas. Ou peut-être que si. » Il ponctua d'un clin d'œil, et malgré le poids qui pesait en elle, elle se surprit à rire. Finalement, il se leva, laissa un gros pourboire, et comme toujours, un bouquet de fleurs sauvages. Alors qu'elle rangeait, Stella entendit un petit bruit métallique. Quelque chose venait de tomber sous la chaise où il s'était assis. Elle se pencha et ramassa une petite épinglette en argent, gravée du logo de Caldwell Vineyard, un C, stylisé encerclant une grappe de raisin. Sunker Essembala. Caldwell Vineyard était le poids lourd de la région, réputé pour sa richesse et sa puissance, mais aussi pour les rumeurs de concurrence impitoyables. Son père lui avait souvent parlé de petits domaines rachetés ou mystérieusement disparus, comme le sien 3 ans plus tôt. Le poing serrant l'épinglette, le visage de Stella se durcit. Cet homme, Elliot, qui se montrait si froid envers les autres mais étrangement joueur avec elle. Travaillait-il pour Caldwell Vineyard? Pire encore, pouvait-il avoir un lien avec l'incendie qu'elle avait toujours jugé suspect? Elle glissa l'épinglette dans la poche de son tablier, le cœur rempli de questions, mais elle préféra garder le silence. Une chose était sûre, il n'était pas un simple client, et la façon dont il la regardait, comme une bouteille rare qu'il brûlait d'envie de posséder, l'attirait autant qu'elle la terrifiait. Chapitre 3. Minuit dans le vignoble Mistival baignait dans la lumière douce d'une fin d'après-midi automnale, les vignes dorées sur les coteaux renvoyant les derniers rayons du soleil comme un miroir. Stella Monroe se tenait derrière le comptoir du Vine Whisper, servant avec dextérité un verre de vin blanc à un touriste trop occupé à photographier la bouteille pour remarquer ses gestes. Ses cheveux noirs de jais étaient relevés d'une queue de cheval lâche, de fines mèches retombant sur ses épaules. Ses yeux bruns luisaient d'un mélange de curiosité et de méfiance. 3 jours s'étaient écoulés depuis qu'elle avait trouvé l'épinglette gravée du logo de Caldwell Vineyard sur la chaise d'Elliot, cet homme mystérieux au regard vert glacé. Depuis qu'il était entré dans sa vie, Stella n'avait de cesse de se demander qui il était vraiment. Le soir du festival, il s'était présenté chaque nuit au V.I.N.E. Whisper, toujours assis au bar, commandant des bouteilles hors de prix et lui envoyant des fleurs sauvages. Aux yeux du reste du monde, il était d'une froideur polaire, mais avec elle, il devenait un séducteur plein d'esprit, piquant et malicieux. Cette dualité la rendait folle et la fascinait. Pendant sa pause, Stella attrapa Mia par le bras et baissa la voix. « Mia, qu'est-ce que tu sais sur Caldwell Vineyard ?» Levant un sourcil, Mia essuya ses mains sur son tablier. « Pourquoi tu demandes ça?
Ce sont les plus gros du coin. Hyper riches, super puissants, mais ultra secrets. Ils auraient écrasé pas mal de concurrents par des moyens dont personne ne veut parler. Stella se mordit la lèvre, puis sortit l'épinglette en argent de sa poche pour la montrer. J'ai trouvé ça sur un client habituel. Il pourrait en faire partie, non? Les yeux de Mia s'écarquillèrent. Oh mon Dieu, Stella, s'il possède ce badge, c'est pas un simple employé. Il doit être un gros ponte de Caldwell Vineyard, mais on ne sait presque rien d'eux. Tout est sous clé, comme dans une cave à vin. Stella serra l'épinglette contre elle, le cœur alourdi de doute. Si Elliot appartenait à Caldwell Vineyard, que cachait-il? Avait-il un rapport avec l'incendie de son vignoble, celui qu'elle soupçonnait depuis toujours? À la tombée de la nuit, une nouvelle vague de clients afflua au Vine Whisper. Stella, le regard hanté, guettait la porte en bois. Comme chaque soir, à 20h pile, Elliot entra. Grand, vêtu de son éternel blouson de cuir, ses cheveux bruns légèrement en bataille, ses yeux verts passant sur la salle avec indifférence, avant de s'installer à son siège habituel, face à Stella. Un touriste curieux lui demanda « Alors, vous faites quoi dans la vie ?» La réponse, sèche et dépourvue de chaleur, tomba « Je bois ». Le pauvre homme s'éloigna, mal à l'aise. Mais dès qu'Elliot fut assis au bar, un sourire moqueur éclaira son visage. « Alors, ma petite ivrogne est de retour. Serre-moi le rouge le plus corsé, et évite de me couper le souffle comme la dernière fois. Je tiens à rester lucide pour te contempler. » Stella se sentit rougir, et elle ne sut dire si c'était de la colère ou de la gêne. Elle lui lança un regard assassin. « Parle-moi. Personne ne t'empêche de te taire. » Elliot éclata d'un rire grave, ses yeux brillants d'amusement. « Plus tu t'énerves, plus tu es mignonne. C'est un vrai dilemme pour moi. » Elle servit le vin en essayant de garder son calme. Mais malgré tout, sa présence et son ton, à la fois insolent et charmeur, faisaient naître un sourire sur ses lèvres. Lorsqu'elle posa le verre devant lui, il en but une gorgée, puis se pencha légèrement, suffisamment pour qu'elle seule l'entende. « J'ai une bouteille spéciale, dans mon vignoble. MBDY Gouda, la main de Stella S.E. Crispa. »« Quel vignoble ?» demanda-t-elle, la voix teintée de soupçon. Elliot eut un demi-sourire. « C'est un secret. Viens ce soir, sous la lune, rien que toi et moi. » Elle fronça les sourcils. « Et si je refuse ?» Son sourire s'accentua. « Alors tu passeras à côté du meilleur vin de ta vie. » Ou, ajouta-t-il d'un ton bas et rauque, tu as peut-être peur que je te fasse reboire un coup. Stella hésita, un tumulte intérieur la gagnant. Sa raison lui criait de décliner, de garder ses distances, mais sa curiosité l'emporta. « D'accord, finit-elle par dire. Mais pas de coups fourrés. » Le regard d'Elliot se fit malicieux. « Les coups fourrés sont ma spécialité, ma belle. Mais promis, je t'ai réservé le meilleur. » Lorsque son service fut terminé, Stella trouva Elliot l'attendant dehors, adossé à une Jeep noire. Sa froideur habituelle avait fait fuir les rares passants. Pourtant, dès qu'elle apparut, un sourire se peignit sur ses lèvres. « Tu es lente. Je commençais presque à m'endormir de manque de toi. » Stella grogna, prenant place dans la voiture, et ils filèrent sur les routes sinueuses jusqu'au Caldwell Vineyard. Elle l'ignorait encore, mais ce lieu allait tout bouleverser. Au clair de lune, les vignes des Caldwell Vineyard s'étendaient comme un océan argenté, les feuilles luisant dans la brise nocturne. Elliot guida Stella à travers les rangées, les seuls sons étant le froissement des cèpes et leurs pas sur la terre meuble. Un employé du domaine vint à leur rencontre, craignant sans doute déranger. « Monsieur, puis-je vous aider ?»« Non » répliqua Elliot d'un ton tranchant. Le salarié s'éloigna, visiblement intimidé. Elliot, lui, se tourna vers Stella et lui adressa un clin d'œil. « Tu vois, j'ai fait le vide rien que pour toi. Ne me déçois pas en me faisant du mauvais vin. » Stella ne put retenir un rire. Il pouvait être d'une dureté glaçante avec les autres, et pourtant si joueur avec elle. Ils arrivèrent à une petite table de bois, où 2 verres et une bouteille de rouge attendaient sous la lune. Elliot servit un verre, le geste précis, ses yeux ne la quittant pas comme s'il la buvait des yeux plus que le vin. « Goûte, murmura-t-il d'un ton chargé de sous-entendus. Celui-ci est aussi corsé que ton baiser, à moins que ma mémoire ne me joue des tours. » Les joues en feu, Stella goûta. La saveur puissante lui parcourut le palais, un frisson la traversant. Ils parlèrent du vin. « Alors, mon mélange est comment ? » ?»« Meilleur que le tien. » Ils parlèrent de tout et de rien. « Tu habites Misty Vale depuis toujours ? Tu paries que tu as piqué du vin en douce avant tes 18 ans, hein ?
La conversation se fit plus intime, l'atmosphère plus dense. Elliot se leva, s'approchant d'elle. Sa voix se fit rauque, comme un murmure sous la lune. « Je n'ai pas pu oublier ce baiser, Stella. Il me tient éveillé la nuit, et j'ai besoin de vérifier s'il était réel. » Le cœur de la jeune femme accéléra. Lorsqu'il se pencha, ses yeux verts pétillants sous la lune, elle songea à fuir. Mais elle ne bougea pas. « Ne t'enfuis pas, je ne mords pas. » Ou peut-être que si, plaisanta-t-il. Puis il l'embrassa. Un baiser plus profond, plus ardent que celui du festival. Le goût du vin se mêlait à quelque chose d'encore plus puissant. Stella ne se déroba pas. Ses mains agrippèrent la chemise d'Elliot, se laissant emporter par ce torrent de sensations. Cette nuit-là, sous la voûte étoilée, ils s'abandonnèrent à une passion brûlante. Elliot Caldwell était peut-être dur et froid avec le reste du monde, mais avec elle, il devenait un autre homme, à la fois charmeur et tendre. Entre deux baisers, il glissa. « Tu es plus dangereuse que le vin, Stella. » Puis, avec une possessivité teintée d'humour, il ajouta « Ne m'en veux pas si je te rends dépendante de moi. » C'était la première fois qu'elle s'ouvrait ainsi à quelqu'un, la première fois depuis le drame qui avait brisé sa famille. Le lendemain matin, Stella se réveilla dans une petite cabane de bois, nichée au milieu des vignes, un lieu simple mais paisible. Le soleil doré baignait la pièce. Elliot, lui, était parti, ne laissant qu'une bouteille de rouge sur la table et un mot manuscrit. « Tu es un goût dont je ne peux plus me passer. » Le cœur de Stella se serra, partagé entre le bonheur et l'incertitude. La nuit dernière avait été bien réelle. Mais qui était-il? Au fond, elle serra la bouteille contre elle, se promettant de découvrir la vérité sur ce séduisant inconnu au regard glacé, tendre avec elle mais impitoyable avec le monde. Chapitre 4. Secret en fermentation. Mistival se réveillait sous un voile de brume légère ce matin-là, les rangées de vignes dorées englouties par une nappe de brouillard blanc, leur donnant une allure fantomatique. Stella Monroe, derrière le comptoir du Vine Whisper, servait un verre de rouge à un habitué. Mais son esprit dérivait vers la nuit passée chez Elliot Caldwell, dans son vignoble. Cette nuit où elle s'était abandonnée à une passion qu'elle n'aurait jamais cru possible. Ses longs cheveux noirs retombaient sur ses épaules tandis qu'elle se penchait, les yeux bruns sombres chargés de sentiments mêlés. Joie, confusion, inquiétude. 3 jours s'étaient écoulés depuis son réveil dans la petite cabane nichée au cœur des vignes. 3 jours durant lesquels elle avait repensé aux mots qu'il avait laissés, « Tu es un goût dont je ne peux plus me passer », et où elle avait décidé de découvrir qui il était vraiment. La veille au soir, après son service, Elliot l'avait attendu comme d'habitude. Mais cette fois, il ne l'avait pas d'emblée taquinée. Il s'était contenté de la fixer, avant de lâcher, son sourire moqueur en coin. « Tu es lente. J'ai cru que tu m'évitais. » Stella s'apprêtait à lever les yeux au ciel, mais avant qu'elle ne puisse répliquer, il l'avait attirée contre lui, murmurant à voix basse, presque grave. « Je m'appelle Elliot Caldwell, PDG de Caldwell Vineyard, et je te veux à mes côtés, Stella. » Pas qu'une nuit. Le cœur de Stella avait cogné. Elliot n'était pas simplement un charmeur. Il était à la tête de l'empire viticole le plus puissant de la région. Un nom que tout le monde prononçait avec crainte et respect. Désormais, debout au Vine Whisper, Stella sentait la distance qui les séparait s'étirer comme un gouffre. Il était milliardaire, elle n'était qu'une serveuse accablée par les dettes familiales. Pourtant, ce qu'ils partageaient devenait de plus en plus réel, plus fort chaque jour. Il était froid avec le monde, mais avec elle, il savait la faire sourire par ses railleries tendres et ses regards malicieux. Et elle se surprenait à y céder. Le soir venu, comme toujours, Elliot franchit la porte du Vine Whisper, imposant et sûr de lui. Il s'installa à sa place habituelle et lui adressa un sourire en coin. « Alors, ma petite ivrogne, un rouge puissant, s'il te plaît. » Stella rougit, croisant son regard. Depuis ce soir-là, Elliot la poursuivait sans relâche, l'invitant à de longues balades en voiture à travers les routes sinueuses de Mistival, lui offrant des vins raffinés, comme un rouge toscan vieux de 20 ans, accompagné d'un mot, pour la fille qui enivre mon cœur. Elle conservait tout sous le comptoir, incapable de résister à son charme irrésistible. Peu à peu, elle lui ouvrit son cœur. Malgré le fossé entre eux, elle se laissait séduire par cette façon qu'il avait de la traiter comme si elle était la seule au monde. Ses plaisanteries effrontées, ses sourires en coin, et ses rares instants de sincérité qu'il lui offrait quand ils étaient seuls. Mais le passé ne cessait de la rattraper. Une nuit, alors qu'elle préparait des cocktails,
la porte s'ouvrit en grand et une femme entra. Grande, élancée, vêtue d'une robe rouge moulante. Ses cheveux blond platine coupés courts encadraient un regard bleu glacé, pétillant d'arrogance. Clara Ansley, directrice marketing de Caldwell Vineyard et ancienne compagne d'Elliott, s'avança au milieu du restaurant et darda un regard assassin vers Stella. « Toi, c'est Stella, n'est-ce pas? On m'a dit que tu étais le nouveau joujou d'Elliott. » Stella se figea, un verre à la main. Avant qu'elle ne puisse réagir, Clara éclata d'un rire strident et se tourna vers l'assemblée. « Regardez-moi ça, une petite arriviste qui s'imagine s'accrocher à Elliott Caldwell. Tu crois vraiment qu'il est sérieux? Il ne fait que s'amuser, comme il a fait avec moi. » Des murmures parcoururent la salle. Stella sentit le rouge lui monter aux joues, plus par colère que par honte. Mais au moment où elle s'apprêtait à répliquer, la porte claqua de nouveau. Elliott surgit, imposant, le regard vert sombre jetant un froid immédiat. Il alla directement au comptoir, se postant devant Stella pour la protéger, son expression redevenant douce pour elle. « Clara, tu n'as aucun droit de parler d'elle ainsi. » Puis, se penchant vers Stella, il murmura. « Ne t'en fais pas, ma belle, tu es la plus belle ici. » Clara éclata d'un rire sarcastique, la voix chargée de venin. « La choisir, elle? Elliott, tu m'oublies si vite. Je sais tout de toi, et tu le regretteras. » Elliott ne sia pas, mais son regard se fit plus froid. « Et c'est seulement, Clara, mais ne viens pas te plaindre si je te vire de Mistival. » Clara parut vaciller, une colère sourde couvant sous ses yeux. Sans un mot de plus, elle tourna les talons et quitta les lieux en claquant la porte, abandonnant derrière elle une atmosphère électrique. Les clients, mal à l'aise, reprirent peu à peu leur conversation. Elliott se retourna vers Stella, la voix basse. « Ça va? » Avec un sourire en coin, il ironisa ensuite. « Clara, c'est comme du vin aigri. J'aurais dû la jeter il y a longtemps. » Stella, la colère au bord des lèvres, sentit ses émotions la submerger. « Elliott, est-ce que tu es sérieux avec moi, ou suis-je juste un jeu? » Comme elle l'a dit, la gorge nouée, elle serra les poings. « Je ne suis pas une distraction. Je ne veux pas être une chose qu'on jette quand on est lassé. » Elliott demeura silencieux un instant. Dans ses yeux, Stella crut voir briller une vulnérabilité inhabituelle. Il l'entraîna à l'écart, dans un recoin à l'abri des regards, et posa son front contre le sien. « Un jeu ?» Sa voix s'enroua tandis qu'il lui effleurait le poignet. « Si tu étais un jeu, j'ai perdu la partie dès que tu m'as embrassé, ce soir-là. » Il l'attira contre lui, ses yeux verts plantés dans les siens avec une intensité qui la fit frémir. « Tu es tout pour moi, Stella, » reprit-il d'une voix ferme. « Tu n'es ni un passe-temps ni un verre de vin que je déguste pour ensuite l'oublier. » Sans prévenir, il se pencha et l'embrassa fougueusement. Un baiser long, ardent, empreint de sincérité et de désir. Le goût du vin, mélangé à quelque chose de plus doux encore, se diffusa entre leurs lèvres. Estella sentit son coeur se liquéfier. Lorsqu'ils se séparèrent, Elliott resta tout près, son souffle mêlé au sien, retrouvant son sourire goguenard. « Tu me crois, maintenant, ou dois-je t'embrasser encore pour te prouver mon talent? Je me débrouille plutôt bien, tu sais. » Un petit rire traversa ses larmes naissantes, et elle hocha la tête. « Je te crois. » Alors il la serra tout contre lui, un rire joyeux au bord des lèvres. « Bien, parce que je ne te lâcherai plus, ma petite ivrogne. » Là, sous les lueurs dorées du Vine Whisper, Stella sentit que c'était la vérité. Elliott Caldwell n'était pas seulement ce PDG froid et inaccessible. Il était l'homme qu'il avait choisi, envers et contre tout, et elle décida de croire en lui. Chapitre 5. La vérité brisée. Le soleil couchant enveloppait Mistival de lueurs flamboyantes, les vignes ondoyant sur les collines comme un océan de feu. Stella Monroe se tenait devant son miroir, réajustant ses longs cheveux soyeux. Ses yeux noisettes brillaient d'un bonheur mêlé d'inquiétude sourde. 2 mois s'étaient écoulés depuis qu'Elliott Caldwell, lui, avait révélé être le PDG des Caldwell Vineyard, la poursuivant sans relâche, la taquinant comme jamais il ne le faisait avec personne d'autre. Leur amour avait grandi, lentement, mais d'un feu si vif qu'elle n'aurait jamais osé l'imaginer. Pour le monde, Elliott incarnait la froideur absolue. Avec elle, il était un séducteur espiègle, la faisant rire avec des plaisanteries ironiques et des regards malicieux. Jamais elle n'aurait cru aimer ainsi. Elliott avait tout bouleversé. Il l'avait invitée dans son univers, un monde de vin, de couleurs et de passion. Promenade entre les rangs de vignes, dîner romantique sous les étoiles où il lui servait du vin en murmurant « Tu es plus dangereuse que le vin ».
Stella. Peu à peu, elle oublia la distance entre le magnate milliardaire et la serveuse endettée, car Elliot lui faisait croire qu'elle était la seule à compter dans son univers. Pourtant, ce soir, tandis qu'elle s'apprêtait à partir pour le Vine Whisper, son téléphone sonna. Elliot l'appelait rarement, préférant apparaître à l'improviste pour la surprendre. Et cette fois-ci, sa voix la glaça. « Je passe te prendre. » Puis, d'un ton plus bas, qui rappelait son vieux style canaille, il ajouta. « J'ai une bouteille spéciale, dans ma cave secrète. Tu viens? » Stella sourit, mi-amusée, mi-intriguée. Cesse donc de tout dramatiser. J'arrive tout de suite. Elle enfila un léger pull blanc, son cœur palpitant d'excitation autant que de crainte. Elliot vint la chercher en jeep noir, vêtu d'un blouson de cuir, ses cheveux bruns en bataille. Ils roulèrent en silence sur les routes de montagne, un silence pesant, inhabituel. Arrivé au Caldwell Vineyard, il la conduisit jusqu'à une vieille porte en bois dissimulée dans les vignes, puis ils descendirent un escalier de pierre. En dessous s'étendait un cellier secret, froid, sombre, faiblement éclairé par des lanternes suspendues. Deux hauts fûts de chêne s'alignaient, l'air saturé de l'odeur du vin en maturation. Une table en bois était dressée au centre, avec 2 verres et une bouteille de rouge intense sans étiquette. Elliot versa le vin avec assurance, le regard planté dans celui de Stella. « Goûte, dit-il doucement. Celui-ci est aussi audacieux que tes baisers. » Stella sourit, prenant une gorgée. La saveur était riche, enveloppante. Ils échangèrent quelques plaisanteries légères. « Alors, comment trouves-tu ma recette? Un peu meilleure que la tienne, non? » Ils parlèrent de la vie. « Tu n'as jamais voulu faire autre chose que servir au Vine Whisper? » Stella rit, s'apaisant, jusqu'à ce qu'un employé de la cave arrive, l'air anxieux. « Monsieur, il y a un problème dans la parcelle. » Le ton d'Elliot se fit instantanément sec. « Occupez-vous-en. Ne me dérangez pas. » L'homme s'éclipsa. Elliot eut un clin d'œil pour Stella. « Et reviens. Ne finis pas toute ma bouteille sans moi, je serais inconsolable. » Il sortit, la laissant seule dans l'immense cave. Stella, attirée par l'odeur du vieux bois, se mit à explorer les rangées de tonneaux, effleurant la surface poussiéreuse des barriques. Son regard fut attiré par une étagère reculée, plongée dans l'ombre. Un panneau de bois mal fixé, qu'elle tira. Il céda, révélant une cachette où se trouvait un paquet de vieux documents reliés par une lanière de cuir détériorée. Les feuillets s'éparpillèrent. Et soudain, un nom se détacha, qui chamboula tout. Monroe Vineyard. Stella pâlit, ramassant d'une main tremblante la première page. Des mots écrits en lettres noires, implacables, lui sautèrent aux yeux. Éliminer Monroe Vineyard par un incendie pour supprimer la concurrence. Le document était signé de la main de Victor Caldwell, le père d'Elliot. Il avait incendié le vignoble familial de Stella, brisant ainsi la vie de ses parents, dans le seul but de renforcer la puissance de Caldwell Vineyard. Elle manqua de hurler. Des pas se firent entendre. Elliot revenait, la mine décontractée. « Alors, tu n'as pas tout bu » commença-t-il, mais sa voix mourut lorsqu'il vit les papiers dans les mains de Stella. Le visage de la jeune femme était déformé par la peine et la rage. « Qu'est-ce que c'est, Elliot » balbutia-t-elle, le souffle coupé. « Ton père, il a fait incendier ma famille. Il a détruit notre terre. » Elliot perdit son sourire, ses prunelles vertes s'assombrissant à la lecture des documents. Il s'approcha. « Stella, je ne savais pas. Je te jure que je ne le savais pas. » La rage et la douleur la submergeaient. « Tu ne savais pas? Tu es son fils. C'est à cause de lui que mes parents ont tout perdu, qu'on est noyé sous les dettes. Comment pourrais-je te faire confiance alors que tu viens de cette famille? » Elliot resta figé, les yeux chargés de remords, dépouillé de son habituelle facétie. « Stella, pardonne. Je ne savais pas. Père ne m'a jamais parlé de ça. J'étais à l'étranger à l'époque, je n'ai rien su. Sa voix s'enraya. Il ava. NCA à la main, voulant la toucher. « Je ne suis pas lui. Je t'aime, Stella. Je ne veux pas que tu souffres. Laisse-moi arranger les choses. » Mais Stella recula, les larmes dévalant ses joues. « Arranger les choses? Ça effacera le passé. Mes parents ont tout perdu, et je t'aime. Mais en te voyant, je ne ressens plus que de la haine. » Elle s'enfuit en courant, gravissant les marches de pierre. Il l'appela. Mais elle ne se retourna pas, fuyant loin du vignoble, le cœur en lambeaux. Elle aurait voulu croire en son innocence, mais ce qu'elle venait de découvrir dépassait tout. Restée seule, Elliot, immobile, contemplait les documents.
Son visage se crispa. Il savait depuis toujours que son père menait des affaires brutales pour bâtir leur empire. Mais jamais il n'aurait imaginé qu'il en vint à incendier un vignoble. Serrant les poings, il referma ses preuves infâmes, les larmes de colère étouffées par sa détermination. Il devait connaître toute la vérité, quitte à détruire ce que son père avait bâti. Chapitre 6. Affronter le passé. La nuit régnait sur Misty Vale, un vent glacial soufflant au milieu des vignobles endormis. Elliot Caldwell se tenait dans son bureau, au domaine Caldwell, relisant encore et encore les dossiers que Stella avait découverts. Son regard vert intense était assombri par une colère froide. Depuis 3 jours qu'elle était partie, il avait enquêté sans relâche, fouillant les vieux registres, interrogé d'anciens salariés de son père, Victor Caldwell. Chaque heure passée confirmait l'horreur de la situation. Non seulement le vignoble Monroe avait été réduit en cendres par son père, mais des dizaines d'autres familles avaient aussi subi des accidents suspects, des rachats forcés, des dettes écrasantes. Les Caldwell avaient bâti leur suprématie sur la ruine de ces gens. Résolu, Elliot rejoignit la demeure paternelle, un manoir surplombant les collines de vignes. Il entra d'un pas rageur, vêtu de son blouson sombre, pour faire face à l'homme responsable de tout. Victor Caldwell, près de la soixantaine, les cheveux argentés et le même regard vert, l'attendait dans le grand salon, un verre de vin à la main. « Il est tard. Elliot, que se passe-t-il » interrogea Victor d'une voix profonde. Elliot jeta les papiers sur la table, les yeux glacés. « Explique-moi ça. L'incendie du vignoble Monroe et toutes ses ruines. Qu'est-ce que tu leur as fait » Le visage de Victor resta impassible, mais ses doigts se crispèrent autour du verre. « Où as-tu trouvé cela ?»« Dans la cave, » répliqua Elliot, la colère grondant. « Tu as incendié le domaine de Stella. Tu as anéanti sa famille. Pourquoi » Victor soupira, posant son verre. C'était une époque différente. Le marché viticole à Misty Vale était une jungle. Seuls les plus forts survivaient. J'ai fait ce qu'il fallait pour protéger notre famille et préserver notre nom. Elliot frappa la table du poing, la voix coupante. Protéger la famille? Tu as détruit celle des autres. Tu crois que je veux de cet empire, bâti sur leurs cendres? Stella a tout perdu à cause de toi. Je ne veux pas de ce nom, si c'est ainsi qu'il a été acquis. Victor soutint son regard, un bref trouble passant dans ses yeux. Je sais que tu ne me pardonneras pas, mais je ne regrette pas de t'avoir offert cet empire. Nous portons ce nom, à toi de faire avec. Le visage d'Elliot s'assombrit d'une fureur froide. Ce nom est un poison. Je vais réparer les torts causés. Pour Stella, et pour tous ceux que tu as détruits. Le vieux Caldwell détourna la tête, la voix rauque. Tu penses qu'un simple pardon et de l'argent effaceront le passé? Très bien. Mais sache qu'en te lançant là-dedans, tu vas ébranler tout ce que j'ai construit. Le rictus d'Elliot fut glacial. Je me moque de l'édifice, s'il a été élevé sur des ruines. Je vais le démolir et rebâtir sur des fondations propres. Il quitta le manoir sans un regard, le cœur lourd, mais la détermination chevillée au corps. Resté seul, Victor Caldwell regarda son fils disparaître dans la nuit, un début de regret perçant son silence. Elliot ne perdit pas de temps. Il fit le tour des victimes, les reçut au domaine Caldwell, leur présenta des excuses, écouta leurs accusations. Les familles ruinées, les vignerons forcés de céder leurs terres. Avec les ressources financières de Caldwell Vineyard, il mit en place un vaste plan de réparation, prêt à compenser, à aider à rebâtir des domaines. La dernière étape, la plus cruciale, ce fut Stella. Il se rendit chez elle, une modeste bâtisse de bois entourée de champs calcinés, où jadis se dressaient les vignes des Monroe. Henry Monroe, son père, lui ouvrit les traits durs. Qu'avez-vous? Elliot inclina la tête, la voix grave. Je suis désolé pour ce que mon père vous a fait subir. Je viens réparer autant que possible. Je ne savais pas. Henry le toisa, amer. Réparer? Vous croyez qu'un pardon peut ressusciter le passé? Non, admit Elliot, mais je veux essayer. Pour Stella. Alors, la voix de Stella s'éleva de l'intérieur, dure et blessée. Pourquoi tu es là, Elliot? Je ne veux plus te voir. Il croisa son regard. Jamais il ne l'avait vue si froide, ses yeux rouges témoignant de nuits de larmes. Stella, je n'attends pas que tu me pardonnes. J'ai confronté mon père. Il a tout avoué. J'emploie les moyens de Caldwell pour racheter ses fautes, pour ta famille d'abord, et puis pour les autres. Son visage resta hermétique. Laisse-moi du temps, murmura-t-elle. Ne reviens pas. Le cœur lourd, Elliot acquiesça.
Il déposa un bouquet de fleurs sauvages sur le pas de la porte, comme autrefois. Puis il s'éloigna, la boule au ventre. Mais il ne renonçait pas. Chapitre 7. Pardon et retrouvailles. 6 mois s'étaient écoulés depuis cette nuit fatidique où Stella Monroe avait découvert les preuves incriminant Victor Caldwell dans l'incendie qui avait anéanti sa famille. Pendant ce temps, Misty Val, levée au cœur des collines viticoles, se métamorphosait grâce aux efforts d'Elliot Caldwell. Les terres autrefois ravagées par l'ambition de Victor renaissaient. De jeunes cèpes perçaient le sol, leurs feuilles vert tendre s'épanouissant sous le soleil, porteurs d'un espoir nouveau. Les familles jadis ruinées, victimes d'accidents suspects ou de rachats forcés, recevaient à présent une aide financière conséquente grâce aux fonds mis en place par Elliot. Il rassemblait ingénieurs et énologues pour aider chacun à reconstruire. Dans la petite maison de bois des Monroe, où les vignes avaient été calcinées, l'atmosphère n'était plus la même. Autour de la demeure, les plants tout juste replantés pointaient, vigoureux. Les dettes qui avaient pesé si lourd sur la famille Monroe n'existaient plus, soldées par les versements d'Elliot. Accompagnant l'argent, un billet était arrivé. Je ne peux effacer le passé, mais je veux le réparer. Je t'aime toujours. Henry Monroe, le père de Stella, arpentait ses nouvelles vignes. D'une voix tremblante, il confia à sa fille. Il est sincère, Stella. Je le vois dans tout ce qu'il entreprend. Mais je sais bien que tu as encore mal au cœur, et je ne te forcerai pas à lui pardonner. Stella, dans la cuisine, serrait entre ses doigts une vieille tasse de porcelaine, le regard perdu sur le vignoble renaissant. Au fond d'elle, l'écho de sa souffrance demeurait. Depuis 6 mois, elle refusait de voir Elliot. Elle entendait parfois le bruit de sa Jeep s'approcher, mais à chaque fois, elle se terrait dans sa chambre, fuyant l'homme qui lui rappelait la tragédie. Néanmoins, impossible de nier que ses pensées le ramenaient sans cesse. Son souvenir, son sourire moqueur, ses yeux verts, ses blagues absurdes, ses baisers qui la rendaient vivante. Elle l'aimait toujours, mais pouvait-elle simplement oublier que son père avait détruit sa famille? De son côté, Elliot menait un combat acharné. Il accueillait chez Caldwell Vineyard toutes les victimes de la politique impitoyable de son père. Les écoutait, prenait leur colère de plein fouet sans faillir. Plus d'arrogance ni de sourire insolent, juste une détermination farouche pour reconstruire Misty Val. Après avoir assuré à chaque famille un nouveau départ, il songea qu'il lui manquait le pardon de Stella pour enfin espérer avancer. Un matin brumeux, il se rendit de nouveau à la maison des Monroe. Henry, qui réparait une clôture, le vit s'approcher, sombre et résolu. « Tu ne lâches rien, hein » soupira le père, mi-défait, mi-admiratif. Elliot secoua la tête. « Non, je dois la voir. » Alors Henry appela Stella. Elle parut sur le pas de la porte, la fameuse tasse entre les mains. Son regard se posa sur Elliot, amaigri, les traits tirés. Il s'agenouilla devant elle, la voix grave d'émotion. « Stella, depuis 6 mois, j'ai tout entrepris pour réparer les erreurs de mon père. Pour toi, pour ces gens. Je ne cherche pas à être pardonné, juste à te montrer que je tiens à toi, que je t'aime. Si tu ne peux plus me croire, je partirai et ne reviendrai jamais. » Des larmes brouillèrent le regard de Stella. Ses sentiments se mêlaient, amour et rancune, désir et souvenirs douloureux. D'une voix tremblante, elle répliqua. « Tu crois qu'un pardon suffira? Mes parents ont perdu tout ce qui leur était cher, ma mère a pleuré des années, mon père n'a vécu que pour rembourser la dette. Je t'aime, Elliot, mais je vois sans cesse le visage de ton père dans le tien. » La voix d'Elliot se brisa. « Je ne peux changer le passé, mais j'ai changé Caldwell Vineyard. Je refuse qu'elle demeure l'entreprise impitoyable de mon père. J'ai noué des partenariats, soutenu les gens pour que tous prospèrent ensemble. Et tout ça, je l'ai fait dans l'espoir de te mériter un jour. » Un silence tomba, lourd comme le brouillard matinal. Estella sentit son cœur se serrer. Elle revoyait les nuits où il la tenait serrée, inventant 1000 blagues idiotes pour la faire sourire. Elle revoyait aussi sa mère pleurant sur les ruines fumantes du vignoble. Après un instant qui lui parut interminable, elle souffla. « Je te pardonne, Elliot, parce que je sais que tu n'es pas ton père. Mais j'ai besoin de temps. » Il laissa échapper un soupir de soulagement, un bref sourire illuminant ses yeux. Il ne la força pas, il se contenta de lâcher un petit rire, retrouvant un instant sa malice. « Ma petite ivrogne, j'ai définitivement perdu devant toi. Si tu exiges que je te serve des cocktails tous les jours pour me racheter, je le ferai. » Il déposa un bouquet de fleurs sauvages avant de disparaître dans la brume.
Les mois suivants signèrent la renaissance de Misty Valley. Non seulement le vignoble des Monroe reprit vie, mais d'autres familles purent aussi semer de nouveaux plants, soutenus par des ingénieurs. La famille Thompson, la famille Rivera, tous ressuscitèrent leur petit domaine. Elliot, lui, coordonnait tout, veillant à ce que plus personne ne subisse l'injustice. Un soir, Henry Monroe se tint au milieu de ses rangs de vignes, désormais verdoyantes, et observa Elliot tenant une pelle, aidant lui-même les ouvriers. Il revint ensuite vers Stella. Ce garçon n'est pas comme son père. Il a fait plus que des excuses, il a tout reconstruit. Il le fait pour toi, tu le sais. Peu à peu, Stella sentit son cœur se radoucir. Elle voyait son père sourire à nouveau, sa mère redevenir la femme enjouée d'autrefois. Les reproches s'estompaient. Pourtant, à chaque fois qu'elle songeait à Elliot, elle restait partagée entre l'envie de courir dans ses bras et la peur de revivre la trahison. Jusqu'au soir, sous un somptueux coucher de soleil, Elliot revint au vignoble des Monroe. Henry l'accueillit, l'interrogeant d'un air calme. Toujours pas décidé à lâcher, Elliot secoua la tête, les yeux emplis d'une détermination douce. « Je ne peux pas. Elle est tout pour moi. » Stella sortit alors de la maison, la gorge serrée. Quand leurs regards se croisèrent, il posa un genou à terre, la voix vibrante. « Stella, j'ai tout fait pour réparer ce qui a été détruit. Pas seulement pour toi, pour tous les autres aussi. Je ne peux effacer le passé, mais je veux qu'on bâtisse l'avenir ensemble. » La peur dans le ventre, elle le fixa, mais elle vit surtout la sincérité dans ses yeux verts, la douleur qu'il avait endurée. Les larmes lui montèrent. Enfin, elle acquiesça. « Je te pardonne, Elliot. Je veux être avec toi. » Il éclata de rire, la souleva dans ses bras, la faisant tournoyer entre les cèpes qu'ils avaient fait renaître. Entre deux embrassades, il déclara « Ma petite ivrogne, tu me fais la plus belle victoire de ma vie. » À eux deux, ils fondèrent les Misty Harmony Vineyards, un nouveau pôle viticole basé sur la coopération et la durabilité, rassemblant tout Misty Valley. Un an plus tard, au milieu du vignoble revigoré des Monroe, Elliot posa de nouveau un genou à terre, lui tendant une bague en bois de vigne, gravée des initiales S et E. « Épouse-moi, ou veux-tu que je produise un vin abominable pour continuer à me faire pardonner ?» Stella éclata de rire, les larmes de joie aux yeux. « J'accepte. » Leur mariage fut discret, célébré au milieu des vignes, entouré de leurs proches. Victor Caldwell, venu malgré tout, admit ses torts. « Je m'excuse, Stella. J'accepte la façon dont Elliot a tout changé. » Puis il s'en alla, laissant le passé derrière lui. 2 ans plus tard, Stella et Elliot accueillirent une petite fille, Ambédache, symbole de ce feu qui avait autrefois tout détruit, mais aussi de la passion et de la renaissance. Elliot la serra contre lui, murmurant à Stella « Tu es tout pour moi. » Et Stella sourit, enfin en paix dans la vie qu'ils avaient bâtie. L'histoire de Stella et Elliot est celle du pardon, de la rédemption et de la renaissance. Elle montre que l'amour et la sincérité peuvent guérir les blessures les plus profondes, à condition d'être soutenus par des actes. Elliot n'avait pas seulement demandé pardon, il avait consacré sa vie à réparer les fautes de son père, prouvant qu'on peut se relever des cendres et offrir une seconde chance. Pour Stella, pardonner ne signifiait pas oublier. Cela signifiait choisir l'amour plutôt que la haine. Croire au pouvoir de la reconstruction. Et, au final, ils laissèrent un héritage, non pas de domination, mais de compassion, de confiance et de ces vignes qui symbolisaient désormais la guérison et l'espoir. Merci d'avoir suivi cette histoire touchante sur la chaîne Soul Stories. Partagez votre ressenti dans les commentaires. Si vous pensez vous aussi que le véritable amour peut tout surmonter et naître parfois des circonstances les plus simples, n'oubliez pas de liker et de partager ce récit autour de vous. Pour ne rien rater de nos histoires émouvantes et inspirantes, abonnez-vous à notre chaîne et contribuez à diffuser des messages d'amour et de chaleur humaine. Cherisons ensemble les beaux moments de la vie et de l'amour.